ora! Ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka rawe! Kei te tino pai mātou. Kua haere taku tuakana ki te Koroneihana. I haere ia ki te taha o tana kura. Koroneihana, k, k, Koroneihana! Kura, k, k, Kura! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko K, K, K. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko K te pū o te rā. Ā, he aha te koroneihana? Wī, kāore au te mōhio. Kei te mōhio koe e hoa? Tika, me haere tātou ki te kite i a Haumi. Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga, pukenga, tūmatarau, ko Haumi au, ko Haumi au. Kia ora e Hau! Kia ora tamariki mā! E Hau, kei te mōhio koe ki te Koroneihana? Wai, he hui tērā hei whakanui i te whakawahinga o te Ariki Nui. Ooh! Kei te pīrangi au ki te haere ki te Koroneihana ināianei. A tēnā, piki mai tamariki mā, kia kōrero tonu tātou. Hui katoa mai ngā iwi o te motu ki runga o Tūrangawaewae marae, he marae Kīngitanga. Kīngitanga, k, k, Kīngitanga. He aha ētehi o ā rātou mahi e Hau? Ka pōwhiritia ngā iwi o te motu, ka whai kōrero, ka kōrerotia ngā kaupapa nui o te wā. Ka wānanga rātou? Āna, he āhuatanga nui hei whakaū i te kotahitanga. Kotahitanga, k, k, kotahitanga! Ka whakahaere hoki i te tikanga o te kawe mate, arā, ka kawea e ngā whānau ō rātou mate kia tangihia, kia mihia. Kātahi te tikanga ātaahua ko tērā. Hā, koia e Hura! Ko te Kīngitanga tētahi kaupapa e whakakotahi nei i ngā iwi maha o te motu. Ka tū hoki ētahi kapa haka ki te whakangahau te iwi. Kapa! K, k, kapa! Umm, kei te tika koe e Pipi. Ko te waiata me te haka tētahi o ngā kaupapa nui o te Koroneihana. Uaa! Umm, he mea nui te whakatū kaupapa e kotahi ai te iwi e hoa mā. Nā ngā iwi o te motu tonu te Kīngitanga i whakatū. Pōhiritia ngā iwi ki te Koroneihana hei whakanui te Kīngitanga. Ngā iwi o te motu kia kotahi rā. Kotahi te kākaho ka whati Ki te kāpuia e kore e whati Koinei te tūāpapa o te kotahitanga. Ngā iwi o te motu kia kotahi rā. Tamariki mā, hmm, kei hea rā koutou? Kua hoki tātou. Kia pai mai hoki tērā haerenga. Āe marika! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? K, K, Koroneihana, K, K, Kīngitanga, K, K, Kotahitanga! Ka wani kē koe e Pītau, ko K te pū o te rā. I pai ki ahau ngā kōrero mō te Koroneihana. Whāia te kotahitanga e hoa mā. Tērā te tongi a Kīngi Tāwhiao, ki te kotahi te kākaho ka whati. Ki te kāpuia, e kore e whati. Hei konā rā e hoa mā! Kia ora Te Māngai Pāho. Tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!